intunto baroche buna barai lakini egento togoteba neke umaete governor ya Murang'a na kiakorwa governor ya Murang'a Irungu Kang'ata yes. Buno moroche kwanya komanyanse mukiare one time gose two time bono umaete abantu bali bare ensemeri ya serikali yes. Egento bagokorororo no kuriera no kuragera bali lakini egento gegocha giatogechia nkirina ki ebago tokorera machaya naende barama omurayi witu naende mbobe sana korora omugusi abagusi abagaka bachire clan abantu bakoro ku Kisii Council of Elders aire Matiang'i egutwa abagusi igusi engima twonchokananire batebire Matiang'i nero murayi witu tigagende Nairobi achikukwana na bali bande babo Rigathi Gachagua yes. Babo Kalonzo Musyoka babo Eugene Wamalwa banyare korento gonchoriri Kenya aiwane na barori ngo bakobeke presidential candidate lakini kwanyora abantu mbale kurunkaga naende bakorwo bachaka komochaya bachaka komochecheria mpaka abande bakweruka abanogeri bomugusi yet really omuntu ochorirwe n'abagusi achigotokwanira asemesa at the national level Fred Okengo Matiang'i ntunto baroche buna barai lakini etogoteba iga 2027 onde bwensi ogochaya Matiang'i onde bwensi ogochecheri Matiang'i onde bwensi otari gotenna negesa kukyomo gusi asenge nchombate neini negesa kukyomo gusi omugusi yo amwire around yeye goikemesa etogotumia omwana itokoro ku Fred Matiang'i yes. Koirobo president bwense etogotumia omwana ito okoro ku Fred Matiang'i oli onde bwensi okomorwania nobe senator nobe governor nobe member of parliament nobaki aye raia will deal with you aba akiekura bache ba deal na ya sengencho yake mbaroche buno kurwani egesa kukyomo gusi ekina kitogoteba ntobaroche buna barai lakini goteba bitore na intu abantu baito na ki intu buno mogusi na intu around yeye tigatobeka namo tosugu moyo moito aseki if you look at abantu bakorukwa abanyamato eba bwato mwana obo oyokoro ku William Ruto bakamurenda bakamwagata bakamutiriga moroche buna chagete kurwa renge member of parliament koru 92 kara rengo mo youth okano agacha 97 akabe member of parliament yes. Bakaensure overire bune member of parliament batali komorusi bakamukinia mpaka baona abere president abaruroche ebwa bwatete Raila Odinga koru 1992 totebe 1992 bagatira nere otirire igo paka agacha kwa buna noche bune kerasira buna tuwa mweni bune umogambio monene sana bwense oligererie egesa kukia Mount Kenya boniga gose before igo babwatete Uhuru bagatira nere mpaka agacha kabe president boniga Rigathi Gachagua abantu ba Mount Kenya bonsi ipi nere bagotegerra undo utari gotegerra Rigathi Gachagua ninka kogenda undo utari gotegerra Uhuru Kenyatta tagocha gotoba 2027 so na intu etogoteba omugusi elinde toro ki the rest of the country na intu tuabere serious ndotaete koirobo gambi bwense ratsima 20p tobe mageka ya Fred Okengo Matiang'i.